Ehón uggúa zamai goijjé mangóle baf ma gúnore hone zaibo hon goi. Baf ma gúnolla buli biya cádi gorí no farer, tiya diyo no farer. Yíanolla buli ar mani kúb buro ói zaibo forer. Ó báiyain, aijja ekkán tuáñrare jinis deháiyum, diyan diyar saiba no, zibá dekór, ibá óilde nizor cúddor zi, ibár afon zi riya, thík asé né? Maiyafua ibár cúddor baf. Ruzar mazé duniyar maincé sári de de, eganare egane de de, añáre honikka no de. Añárar dukkán mani ki ruza dóri de bana faní hái Allah añárar zibon félar de. E kempot accíl tin bicí dukkót añára. Aijja uggúa bóinor handan dekíyaré nizor sokór faní rakí no fari, nizottún sokóttún orot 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 faní giyé bazi ól. Só onará age video gán só, saibar agottún please onaráre video gán mui request goródde, onará please video gán share goró bái. Agottún video gán share goró. Nai, mor rot no zoler. Yíanolla buli mui hái no farum ar, gorí no farum ar. 30 ruza zagói de maincé goré de iftari, mui gorón de, añára gorí de bana faní. Kiyólla zuri no farir de tolla, ó bazi ókkol. Beci betor óibo tuáñra zodi e dukkánor mazé zodi kessú saájjo gorí faro óile, Allar hañsé faiba. Ó Allah, tuáñra de asé rahám goríyore de asé, tuáñra añárar uzu ekkán só, añára de saiyóre de asé rahám goille bála óibo, añára de beci dukkót, añára hái no fari, loi no fari, mor miyal obá de asé, roi giyé goi, saitó faile añára de asé kessú foicá gorí di no fari, di no fari de no aiyé. Hás gorí zibá niki añárar bóin uggúa dekór, bóin ibár baf óiye de ibá, dehór de ibá, ar maa óiye de ibá. E buijjá bóin duníyare bóin ibáttu sola forer, ar maa zibá dekór, ibáttu ekkán dhoóñr biyaram óiye, yián biyaram yián goríbolla de asé, beseri ibáttun zamai naiya, bóin dehór de ibáttin, na uggúa zamai ó nai. Hás gorí ó báiyain, e bóinuwar dile dukkó cúkkor hotá haré buzaibo hoiyé né asé, aijja onorár hañsé buzaibálla sar, onorá fúniyaré, onoráttu beci ocánti lagibo, zibá burá baf dekór, e burá bafore dabai sala forer, ar dehór de burá maa, ibár biyaram hóspatalot de loi zadde. Endilla tonkisor hálotor modde fori giyé, zibá niki bóin dehór. Ar dótte híntin kessú zakat dibaille beci betor óibo. Toi molla are modot goijja honikka nai. Mui ehón maicce zaite zaite mottú ar rota no der. Maicce zaibolla corom lager. Tuáñra baf bái ókkol, bái ókkol, tuáñrar hañsé mui kessú zakat, kessú modot. Bóin ibáttu zamai tamai kessú nai hoda. Aijja de asé, onorá de asé, aijja sai deikko de, aijja endilla biyarima maincóre, endilla murubbi ókkolor dua lobolla har nosib, ze manúic báiggitta manúic, hé manúic ibá de asé, endilla gorif ókkolor dua loi faribo de bazi ól. Please, onorá ottú zibá lombor asé, iyót mui call gorí, oneyo dui sair fañs tiya e manúiccúare modot goille, e manúiccúar biyaram gán dabai gorí faribo. Hás gorí ó báiyain video gán share goró, ottú zibá lombor asé, iyót mui call gorí, oneyo dui sair fañs tiya musaada goró báiyain. Ek sopta foijjonto magiyóre 500 tiya, 600 tiya dum fom, bafore dabai gorí felaile, fura zagói de ar kessú soli firi no farom, dabai cúto gorí no farom. Toi hábaiyo no farom, lobaiyo no farom, endilla hálot eri. Ar bazi ókkol tuáñra saile añárar dukkánore mani fol gorí faro. Allah, maiyafuattú uggúa kosor nai de, honikka kessú dite, honikka saite faile, añára foicá nai de, hori nai de, añára kessú di no fari, sai no fari. Ei maiyafuar ki ói zargói, maiyafuaye añára eri no der. Añára kene óiba gele, añára foicá tirecá morir. Íba gele ar dile zargói. Aile yó de asé foicá hori nai de, hotá hoi no fari. Ó baf ókkol, tuáñra añárálla kessú saájjo gorí faro né, sóna, fitara mitara de de hínti óile añárálla zargói, kurban zargói, fatiya zargói, añárálla honikka no sá. Duniyar maincé fatiya gorá, duniyar maincé giya gorá de, añára de kessú lon no fai. Ó bazi ókkol, tuáñra kessú